Aappariinnermi ataqatigiinnermik misiginissaq pisariaqarpoq. Naak immaqa marluujuaannanngikkaluarlusi aappariittut arlaatigut ileqqussaasinnaasunik pilersitsigitsi. Ileqqut taakkua uteqqiappata arlaatigut ataqatigiinnermik toqqissisimanermillu misigisitsisinnaasarput. Soorlu assersuutigalugu immaqa qaammammut ataasiarlusi, nerilluataarlusi, naneruutilerlusi, soqatigiilluni aappariinneq qaninnerulersarpoq. Aappariinnissinni aamma ileqqoqalersinnaavusi soorlu ullaakkut iternermi innalernermilu nuannersumik immissinnut kiinnertarnissarsi. Nalunngilarput inuuneq nuannersuujuaannanngilaq. Ilaanni nalaatsisarpugut artornarsinnaasunik. Taamaammat ataqatigiilluni, tapersersoqatigiilluni iluaqutaasinnaasarpoq. Soorlu assersuutigisinnaavarput aningaasatigut immaqa artorsartoqarsinnaavoq. Inuttut arlaatigut nanertuuteqartoqarsinnaavoq ullup ingerlanerani ilinniarnermi suliffimmiluunniit arlaatigut nalaatsinerlussinnaavugut artorsaateqarlutalu. Taamaammat aapparisat taamatut atugaqarpat pingaaruteqartorujussuuvoq ataqatigiinnissarsi, susassareqatigiinnissarsi, tapersersoqatigiinnissarsi. Taamatummi naapinneqaraangatta inuuneq artornarsinnaagaluartoq ilaatigut oqinnerulersutut ittarpoq.